Briefträger idzie na pensję. Wiecie, to będzie, deczko, żadny widz, ale posłuchajcie. Briefträger przywstał, przelazuje na pensję. Wszystkie ludzie ze pobliskich familoków uznali, i że będzie on ostatni już rozpędalował od chałupy do chałupy, ale tym razem będzie se on ino odbierał wszędy kieszonki za swoja procno, długoletnio briefträgersko robota. No toż rusz czasu klupie do pierwszych dźwierzy, dostał szykowniste werkzeugi, einrichtungi takie wędkorskie, promienieje rod wszystkiemu. Klupie do drugich dźwierzy, tam erbnął bilet na Hawaje, hop, uradowany jest se barzy. Klupie do trzecich dźwierzy, dźwierze ozewrzyła szwarno galantno blondina, blikuje tymi jej zielonymi ślepkoma, zaprosza go na swoja zofa i bez całko noc spełnią jego najskrytsze seksualne wünschbildy. O szeroko jest se smycy mu do prikola szmektne śniadanie, no briefträger jest naisto w niebo wzięty. Kiedy mu ta całbrowno szarmsko blondina naliwa po lekuśku bon kafeju do szolki, briefträger merknął skuchanego pod untertaską dolara. Zaciekawiony pytał. Wiedzą oni, paniczko, noc była wspanialisto, śniadanie też stopierońsko szmektne, ale rzekną mi oni, paniczko, po jakiemu ten dolar jest pod tą szolką. Na to blondina napoczęła amizerować się i przyliźnie odrzekł. Wiedzą oni, ja wczoraj we wieczór spytała się mojego chopa, co mógłbym dać za ta waszą wieloletnią służba. On mi na to odrzeknął. Pierdol go, daj mu dolara.